mentang ngan keren sipang saka election mo sipang ke election namar kidon gitu gibrio ke ba edit mentamo ke ba edit hana bangara ekalama jung NPP hana bangai kedop bad upreston tersong tikini baru khoi gidi brio jung ke NPP hi ke ba edit khanang kumni sto ti khanang ba kibrio jungi kinom syani asyu yanga khanang ba kibrio jungi kamot kinom nge chu yanga kamot kata kari ka plan jong kita kinung yalam jong ke NPP la ni kidalal jong ke NPP sto te kipen i to kadur ken ba nga ya kudup preston tersong kipen i to kadur bangara lama juga NPP ti nga ngan chu ong ipi ngan stay daw ni sambai juga de mentangan jung sendon itu katu lama juga NPP sto rada ule akum ni tengaru lasai step mo pidon lama NPP ndon ra jadi badon te kemut ngan jung be to lama NPP namar ba i edit dolap tu dengan bu to lama NPP ngan sajung kum jung kum ni sto ngan labu inusien kum tu ngan sasai binang ni ngan sajung to lama NPP ngan sale ta khanang ba itu iba edit dolap tu khanang ba indup sngotu indup sngauram indup jemdaw sendon namar ka wei kalong kum ni PE hadu menta man laki state man laki jela man laki ri balai kini ki politician ki wanra be kata ka jing ya pat niam lene ka jing shun niam mo omde jaj ben rio kada ka jing shun niam ka ka parti ka bawan ra ya kan ni ka jing shun niam menta ha kan ni ka jela jungi fitiap bahai kata fitiap bah namar kinong yelam tikidi na kata ka jaka siya kata ka jaka balong CM siya kata ka jaka kami ka jing ya pat niam pidi mas kotu batang kan ni kowe ngangan ong ipi kino ki brio ki politician ki ba penmi kata ka jing ya pher niam te kemot pin saja bat pin salong kum hapo Delhi mo ka ka ba ka parti BJP mentani ka le jubor ban kami tu gunung yalam jong ka AAP mo am admi parti mo jong Arvind Kejriwal ti kamot ndala set ndala yo result a job ke BJP mentaki beri bar ka jitep plan ka APP ka de ka parti ka ba sancar khoj ka balik khoj menta ha ka jela jungi ro nei kin pentho bria kin kentho namar ki babun kinong yelam jong ka parti NPP kila berngem mo ngin kthong hapur social media sendon ki ong ngin kthong ya kinong yelam jong ka PPP sto aduk ane ki berngem ka syong sapi ki pajba jong jela ken mo syong sa ka jing start NPP pajba ka jela ken ngalingan ong iyo jam aja